Prezidente Partidu Demokrátiku, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, promete bainhira bá kaer ukun sei hadi'a ekonomia iha rai-laran. Assanami subliña, ekonomia rai-laran povu mak tenke sai sentru, no presiza núkleu sira hotu nia partisipasaun, liuliu setór privadu. Ita hakarak dehan ekonomia ne'e povu mak tenke sai sentru i benefisia ne'e tenke povu duni. Ita hakarak ekonomia partisipativu. Ita hakarak setór kooperativa, setór públiku, ita hakarak setór privadu. Hotu-hotu tenke iha fatin ita promove. Assanami afirma, labele iha kór entre emprezáriu sira. Xave ba ida-ne'e maka ukun-na'in sira labele politiza instituisaun Estadu, nune'e mós instituisaun privadu sira. Ita la iha kór-kór ba bainhira emprezáriu sira. Ha'u husu ba Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Kámara Komérsiu sira ne'ebé ke iha Timor-Leste. Labele politiza instituisaun sira-ne'e. Instituisaun ne'e tenke hakuak ema hotu-hotu. Ita labele menggulan fila fali. PD mós sei korrije lala'ok sira ne'ebé durante ne'e la'o sala iha governasaun. Tanba sá mak PD tenke bá para halo korrije? Tanba iha buat barak ne'ebé ke la'o ladún di'ak. Labele halo diskriminasaun ba kompañia sira. Labele halo diskriminasaun tanba ne'e, projetu ida-ne'e, kór ida-ne'e mak kaer, kór ida-ne'e mak kaer, lalika selu para nia fa'an tan nia kareta, fa'an tan nia uma, bankrota tiha, nia stress, nia frustradu, tama ospitál, i depois mak nia tebe iha fali palku leten ne'e, nia liberta povu. Nia liberta povu, oinsá nia atu liberta ida kiak ne'e, riku ne'e bá fali kiak fali, la'ós kiak ba riku lae. Nia kontente ho ema kiak, nia kontente kuandu izola ema i kuandu la selu ema nia kompañia. Entaun, ita hakarak halo ida-ne'e, ita mós hakarak kooperativa tenke atu la'o iha kraik. Assanami mós dehan, programa sesta bázika ne'ebé governu dawalu implementa ne'e la efetivu, no presiza hamoris liután setór kooperativa. Ita korrije uluk ita-nia ne'ebé ke dehan povu kuda governu sosa. La efetivu tanba kompañia mak halo. Sesta bázika mós la efetivu tanba kompañia halo. Kaut ida rua iha Fatu Lulik, Fatumean. Ó labele tula bá to'o iha Fatu Lulik, Fatumean, atu tula kaut ida iha ne'ebá, kaut rua iha ne'ebá. Entaun, saida mak ita atu hadi'a? Ita-nia hadi'a mak ne'e, ita hakarak kooperativa to'o iha kraik, sosa ne'e iha kraik hela. Prepara fini mós iha kraik hela. Fó asisténsia mós iha kraik hela. Hakiak animál ba lada, hanesan karau, hanesan bibi, hanesan fahi, hanesan manu, mós iha kraik hela, fó asisténsia iha ne'ebá, sosa mós iha ne'ebá. Deklarasaun ne'e Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino, hato'o iha kampaña Partidu Demokrátiku iha loron domingu 23 de abril iha munisípiu Likisá. Reportajen jornalista Timor Post, Cesário Souza, husi munisípiu Likisá.